le nna no lena o tla le bona mebile o tla mpona mo ka o tloloa hona le ngwana ya iketsang e ka o lokile ka tlung a theha tswela ka ntle o matha lebelo lena le phameng lebelo la hae le feta lebelo la bophelo lebelo la hae le feta lebelo la bophelo o potlakile haholo o tla shwa hona le mo batlang ho fihla teng ka pele hona le mo batlang ho fihla teng ka pelenyana fela bophelo ha bo jwalo ha wa tlameha ho matha ka lebelo le fetang bophelo potlakile haholo ntho engwe o tseba haholo ngwana ka o tseba haholo molomo wa hao tletse dikarabo molomo wa hao tletse dikarabo leleme la hao le tletse tsebo mme pelo ya hao e tletse boikgantsho le boikgomoso o tletse bowena haholo o tletse bowena haholo ntho engwe hape o nahana hore o betere o nahana hore o so o fihlile pelo ya hao le maikutlo a hao a o fa hore wena o so o fihlile theola lebelo ha o no o fihla moo yang ha o no o fihla moo yang mola o tsamang ka hona o lebelo haholo o kene moleng o lebelo haholo o kene moleng o lebelo haholo mme lebelo lena la hao le wena ka bona le a o makatsa le a o tsiya le wena ka bona lebelo leo o keneng ho lona hona jwale le a o siya le wena le a o makatsa ako le theole ntho engwe hape e o tlang e o nahanang hore ke wena tsela eo mathang ho yona a se yona tsela eo o mathang ho yona tsela eo keneng ho yona eo mathang mono hore jwale ke ya matha ke kene tseleng e nepaetse o kene tseleng e fosahetseng a se yona a ko bona o matha jwang tseleng e seng yona bona o hemesela jwang tseleng e seng yona bona o hemesela jwang wena o nana hore matha tseleng ene a se yona bathong ao nkunyana ya modimo bona ke sono jwang o kene tseleng e fosahetseng ema hona jwale jwalo ka ke bua le wena lenanong la makgulong a matala ema hona jwale o shebe hore na tsela eo mathang ho yona e nepahetse kapa e fosahetse ntho engwe hape o atella e bohloko hape o atella abuti o atella ausi o atella ha bohloko e seng hanyane ntho engwe hape leihlo la hao o nahana hore ke lona le bonang dintho betere ho feta batho ba bang ha ona motho ya ka o bolellang wena ha ona motho ya o bolellang ha ona motho ya kgonang le ho kgalema hayo o nana re tla ikgalema o tletse boikgantsho bo jwalo o tletse bo wena bo jwalo o nana re tla kgona wena o ikgalema ka boikgantsho bo jwalo ka boikgomoso bo jwalo wa bapala wena
wa bapala mona ke musong wa dira makgotla antikile mona ke lefatsheng ha o phele fatsheng la hao o le mong ausinyana ke bona ka o matha ho feta lebelo la bophelo ke bona ka o matha ho feta lebelo la bophelo ska thetsa ke diwiki tsena tse o tshesang hlo tse jang moriri wa hao ska thetswa ke meriri ena e qetileng molaona wa hao wa hloho ska thetswa ke tsona wa e bona le wena hore wiki ena e se e dula ho wena mona jwalo ka tsebetsa tlou wa e bona se e dula jwang ko bana o tseba haholo ha moriri ona o ithekela ngwana ha so o dula jwalo ka tsebetsa tlou o so qala mo e le tsebetsa tlou wa di bona di kae wa di bona di qala kae wa di bona di qala kae motho ha so le jwalo o tseba o thata haholo o tseba haholo le headliner ra e fedile jwale khona e fela jwale e qala o fela jwale ntho itlhokomele lebelo le o mathanka lona a se lebelo la bophelo lebelo leo le feta lebelo la bophelo hela wena moshimane wa ka abuti ha e sa lo apara skipa sena beke kaofela ha e sa le lo sona beke kaofela ha e sa lo se reka o batla hore ba o bone kaofela motseng hey ka beke skipa wena ka beke skipa wena bophelo ha bo batle lebelo le lekalo o lebelong le leholo haholo mme o tla fihla ka pele mo o yang teng fela ha o fihla mono ha o no bona le hore so o fihlile o tla bo ile wena o nahana re bontsha mang o bontsha beke skipa khutla tsela e o leng ho yona e fosahetse o matha tseleng e fosahetseng wena o nahana hore o matha tseleng e nepahetseng e re pele ke kena ditabeng tsa ka tsa letsatsi lena ke re ho wena e re Modimo a o etelle pele kopa leihlo la Modimo e be lona le o etellang pele le tsebe ho qobisa dibaka tse fosahetseng motaung banna jwale ka fihla pelong ya maine ka fihla jwalo ka tsenene ka re e re Modimo a o tsamaise kopa o tsamaiswa ke ihlo la Modimo mme leihlo leno le tla o qobisa dibaka seo o sa tlamehang ho kena ho tsona leihlo la ya renang le tla o qobisa dibaka tseo sa tlamehang hore o kene ho tsona tseo sa tlamehang hore o fete ho tsona empa ha ntso matha ka ihlo leo la hao la kopi matha ka ihlo leno la hao la spanner matha ka ihlo leno la hao la sejana sa o tla kena dibakeng tse ngata haholo tse fosahetseng o tla kena hobane leihlo la hao ha le di bone leihlo la hao ha le di bone ke a o kopa batla leihlo le tla o qobisa le tla o qobisa
dibaka tse kotsi. Ke a o kopa. Ke a o kopa. Ke a o kopa. Ke a o kopa. Morena ho hanga dumele ka bophelo ba ka, morena o na le nna ka nako tsohle hobane leihlo la hae ke lona le ntataisang, ke lona le ntsamaisang. Hona jwale metsotso e 24 hantle fela pele ho hora ya 10. Kgwedi e matla holo, kgwedi ya lerato, kgwedi ya mantswe ya monate. Kgwedi ya motho a sa potlakang, le lerato a le batle o potlake, le lerato a le batle motho ya tsamayang ka lebelo le hodimo haholo. Lerato o batla o lenke hantle. Ha ke kgolo hore modimo ha ne a bopa motho o na re tla ba semphete ko fete, semphete ko fete, semphete ko fete. Gore ha ke kgolo hore modimo ha bopa motho. Ha ke kgone modimo hore motho a potlake a mathe ka lebelo le fetang lebelo la bophelo. Ntate we, ena ke kgwedi e kgolo ya lerato, mme ke kgwedi e kgolo ena ya lerato. Hao abuti, hao o monna hle, o monna ko emise ka dikobiso tse kana, o monna ya jwang ya tsebang ho kobisa, o monna ya jwang ya tsebang ho kobisa. Hobaneng ho moratuwa wa hao o bua dikobiso? Hobaneng o le monna ya hobaneng o le moshemane ya kobisang? Hobaneng leratong lena la hao o sebedisa le ditlhapa? O potlakile haholo, o potlakile haholo. Lerato a se lerato ka tlhapa, lerato a se lerato ka dikobiso. Leleme la hao le lebe haholo, o ya kobisa. Leleme la hao ha lena tlhompho leratong le o leng ho lona. Leleme la hao ha lena boikokobetso, ha lena bona boikobo leratong leo o leng ho lona. Leleme la hao le tletse meutlwa ya ditlhapa, leleme la hao le tletse dinale. O ntate ya ikgantshang, o abuti ya ikgantshang, o abuti ya inahanelang. Hape bothata ba hao leratong lena, wena ha o fose, o dula o nepile ka nako tsohle, o dula o nepile ka nako tsohle. Hape ha o etse diphoso wena. O mo isa kae ngwana wa motho o sa etse diphoso? O mo isa kae ngwana wa motho wena o sa etse diphoso? E le wena o mo isa kae ngwana wa motho? Hobane ha ona diphoso, hobane ha ona diphoso, wena o hantle, wena o hantle. E re ke nke mabenkele. Dikgwebo le beng ba mapolasi ho nka monyetla wa ho fedisa dikoloto tsa ditshebeletso tsa masepala. Lekgotla la masepala le amohetse letsholo la Operation Patala le tla sebetsa ho fihla ka la Hlakubele 2026. Baahi ba na le dikoloto tsa 30,000 ho ya hodimo, ha mmoho le dikgwebo le beng ba mapolasi a kolotang 100,000 ho ya hodimo ba tla fuwa thello ya diphesente tse 40 ha fela tjhelete e lefuwa ka botlalo. Tefo ya ditshebeletso e bohlokwa haholo, e thusa masepala ho tshehetsa phano ya ditshebeletso. Se ke wa fetwa ke monyetla ona. Etela ofisi tsa matjhabeng tse haufi le wena bakeng sa tlhahisoleseding e batsi. Operation Patala, patala ka jeno a hosane. Motho motle ha re tsamaye. Ke a o kopa, ke kopa re nke leeto lena le mmatla le wena. Ha re ye.
Ausi kgweding ena lerato e ka re wa tsekela wa tseba e ka re hona le ntho e o tsikidisang e ka re hona le ntho e o lahlang e ka re o lahlwa ke sepoko seo molekano wa sa se tsebeng tsela yeo arabang molekano wa hao ka yona se yona o atella e ka re mosadi ya tellang haholo le teng seng hanyane ha o kgathalle letho ha o kgathalle eng kapa gore ntho e buileng o e buile gore e fihla jwang ho molekano wa hao ha ona taba molekano wa o tla ipona yena monnene wa hao tla ipona yena mohlankane wa hao tla ipona gore na lentswe la o le fihla jwang wena yena o tla ipona hlaba jwalo ka noko kore ntho e tswang molomong wa hao e tswang lelemeng la hao hlaba jwalo ka noko o re ke lerato ntho o re ke tsela yeo le tlamehile gore le phele ka yona ha hao ka tlung o hlaba jwalo ka noko jwalo mosadi ausi Mamedi motla o tla mphumana ho marangrang a maholo a Lesedi FM te WhatsApp ya Lesedi ke ya noto supa robonga supa hlano robedi hlano noto tshelela ke mo ke dutseng teng hona jwale hore rona le wena re ka buisana re kgweding e kgolo hona jwale re kgweding ya lerato hona jwale bekeng tse tlang ho tlabe ho ketekwa re a metsotsong e 15 pele ho hora ya 10 o rata le ho fereha empa ntho e ka mona a se yona o tshwaeditse le meno wa hao ka dipuo tsa hao tshwaeditse le malapana ka dipuo tsa hao ha o sa tsebe ske wa fereha ha o itseba fela hore o noko ka molomong ka mona o masiba yona ska fereha ha ile hore o nakedi ka mona ka molomong tloela ngwana motho a o siele wena tloela ho dumela mohlankana ha o itseba hore o nakedi ka mona ka molomong ha o itseba hore ka molomong ka mona ka hanong ka mona ke masiba noko fela lerato le senang kutlwisiso le kutlwelo bohloko le na le mathata lerato le senang kutlwisiso le kutlwelo bohloko le na le mathata le tlo lwana le tlo betsana ka ditena lona le tlo mathisana lona le tlo tlatsana jarete lona ha le utlwisisana e mong wa lona hana kutlwelo bohloko hana pelo e hlomohelang e mong le mono e kare le tlo sebedisana eno o tla sebedisa eno wa tla o tlo sebedisa eno a se lerato ntho eo wa tsore lerato a lena di shortcuts
lerato ha lena di shortcut ho hang. Lerato ga ona shortcut ntshwarele ka o sebedisa lentswe la Senyesemane mo. Lerato a se mo paroletswang teng mo. Lerato a se mo paroletswang teng mo. Lerato a le kene ntho. Lerato a se shortcut ke a o bolella. Lerato a se patchisi eo e tlwaetseng mo phelang teng lekeisheneng, mo le fetang teng le kgaoletsang teng ka pelenyana gore le fihle mo le yang teng. Lerato a se patchisi. A se patchisi lerato. Ke a o bolella a se patchisi. Lerato a se patchisi. Ha bonana gore lerato ke patchisi o tlwaetseng o itsama ha o fetela ha mmanyeo kapa ha rranyeo le paroletsa mono. A se lerato o entse phoso e tswa lerato. Lerato a se shortcut. Lerato a se patchisi. A se mo kgaoletsang teng. Amen, amen, amen. Re motho ya tlwaetseng o paroletsa, ha ile re o motho ya tlwaetseng o kgaoletsa, ha ile re motho ya tlwaetseng go tsamaya ka diphatšisi, o le motho wa diphatšisi. Tloela ngwana motho a o sie mo tloele a butione mo tloela ngwana motho a o buti tloela ngwanono tloela ngwana. Ha ile re o phela lefatsheng la diphatšisi, ha ile re o phela lefatsheng leno gore wena lefatshe la o ke la diphatšisi, lefatshe la o ke la o paroletsa, lefatshe la o ke la di shortcuts. E tswa tabeng tsa lerato. O tlo lwana le ngwanena wa motho, o tlo beya ngwanena wa motho matsogo. Ausi ha ile re le wena o tsileng yona yeno fela o mma diphatšisi, ha ile re o mma diphatšisi o mama kgaoletsa. E tswa mo o tlo rwaka ngwanena wa motho second. O tlo mo rwaka second kore o tlo mmolella le mantswe a kekeng a lebala bophelo ba o tlo jwetsa mothena wa hao mantswe a kekeng a lebala bophelo ba kaofela kore o tlo mo rwaka setekene. O tlo mo rwaka setekene sa setekene. Ntshwarele ka o kenya puo se Afrikaans mo. Ko lebohle Richman ko bone ngwaneso le wena mamello ke o bone ka jeno lenanong la makgulong a matala ke lebo hlongwane ha isale ke na le lona bathonga le dutse le nna le tsama le nna lenanong le na le rate le ha isale le tsama le nna lenanong le na le rate hanga la makgulong a matala rorisanga ke o bona le wena mono Richman ke o bona hlongwane bongane ke o shebile hle o tsama le nna wena wileta dumela. Momamedi bonga ngola hona temane WhatsApp nya le sedi re John tate Motaung wa tla wa bua nnete hle arai wa tla wa bua nnete ka jeng kore ha ke khone le ho tswa hona jwale ho ya kerekeng ha ke khone ke khone man hai motho ya nkang lerato ka o paroletsa o le motho ya kgaoletsa o tlo rwaka ngwaneno wa motho hore strata seno se tsebe ka mo morwakang ka o tlo motsudisa o tlo tsudisa ngwaneno wa motho o tlo mo sia tsotse strata seno se tla tseba ntho yengwe le yengwe ka ngwaneno wa motho o tlo rwaka mosadi yao ditlhapa tsena gore o tlo mo betsa o tloa molaleng go tswa monwaneng o mo rwaka fela gore batho ba mamele gore na o jwang
ha o le ausi a twaetse mo paroletse hobane ke re le rato a se shortcut ha ile re o twaetse re o tlo mo roa ka monne o tlo mo qala ditsebeng o tlo mo betsa gore ditsebe tsena di utlwe be di lekane le tsebe tsa katse di be nyanyana di lekane le tsebe tsa tadi gore o ntse o mo betsa fela o mo etsa tjena ha ntse o mo roa ka fela tsebe ne e honyele o mo betse honyela tsebe o mo betse honyela tsebe o mo betse honyela tsebe be tsebe tsa katse o mo betse honyela ebe tsebe tsa tadi honyela ibe tsebe tsa noha honyela ibe tsebe tsa mogoditswana honyela ibe ditsebe tsa le tata o ntse o mo roa ka fela hobane o motho wa di shortcut nako ntse ka hlelo bophelong mohau e ka ba matshidiso a maholo ho wena ha wa lokela ho tobana le mathata a ditjhelete bakeng sa ho lahlelwa ke mong ka wena o le mong kgodiseha diplane tsa lepato tsa clientele di lefa kontane hore tse 24 o ka sireletsa maloko a 13 planning e le nngwe ho kenyeletsa le bana ba bararo ka clientele ha o reke plan fela o fumana phomolo moyeng o tla fumana airtime ya 200 rand ha o kenya claim diplane di fana ka double accident cover mme e kenyeletsa tjhelete ya dipalangwang dijo le ya pulo ya lejwe inke ka jeno ho bobebe ha o hlahlobo tsa bophelo ha ho tlatswe diforomo SMS lesedi ho 34774 ho 34774 clientele life ke moabi wa ditshireletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo hona le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng Otohodi oyo ina le moralo wa bao a udimo wa o laola papadi o tloha para pele lla asterisco na bana le tuma ya go dira hae ka thulo ena ke CAF Confederation Cup AS Otoho engala la khara le stala projects ka sota se la sa le ditsa kwa ntse ya ba ba ka ba la go betsa pa ka o tloha SABC Plus le SABC 2 se tsa ka motho ke SABC Sport mosadi e re ha bua le wena a re ho wena o ipona wena o tshwana le banna ba bang a tshojolo mosadi a bua le molekano wa ka tlung a re wena o ipona o tshwana le banna ba bang ha o itshebile nako ngwa hlolela o thusa ke le yena monneno wa hae ha le tsitsi nga hlolela mo thusa o re monne mong nna wa ka o mpolella hore tšhelete na a e tshwereng gona jwale o tswa e lata dipokolo tswa raisa pokola wena ha o nahana wena o ka tshwana le bonyeo gore ha o itshebile mosadi a tshwana o re keng ke yona ntho e ke buang gore ke kgaoletse lerato hohang lerato motho motla se phatšisi lerato a se kgaoletse lerato a se paqama gore o tla tswa ka paqama o pota ya se lerato ntho se lerato le tlo rwakana second ka kopa tshwarelo hape le tlo dula le lwana bana ba tlo dula ba bona dintwa rona re tseba nakong ya rona khale ha ne re tswa o seng ne re shebella Muhammad Ali rona nakong tsa khale o seng ha re tswa ne re shebella Muhammad Ali ha lwana le bo George Foreman ne re sa shebelle batswadi ha ba lwana ba otlana ka tlung le ditebele ka jeno bana ba shebella bo mma bona ba otlwa bana ba shebella bo mme ba otla banna ka jeno ka tlung ngwana a tswa o se ngwana o sa tsotswa ke lekutukutu la ditebele ka tlung ngwana ha ile robala ngwana wa phaphama o phaphamiswa ke lekutukutu la dintwa ka tlung fumana le siela kgwedi tse tshiletseng le lora ditebele ha lora paqame beteng ngwana o lora ditebele ngwana o yo hitsa jwalo o lora ditebele wa utlwa moruti maine ngwana ha sa khona go lora hantle jwalo ka ngwana ha gone ngwana o lora ditebele o lora dieta ba ruta utlwa du autlwe di ngwana le se wa kgwedi tse tshiletseng ha lora
ha ke ngaka moruti Maine nna ke teacher fela hona le thuto engwe ke yentseng dreamization hona le thuto e mpe ke yentseng ya bana ba banyane baby dreamization thabile o ya hamba mtaka mama lo ya qola mtaka mama mosadi a sa hlile a tella ba o rwake ka mmao ha jwale ha hlile a tella jwale a sa o bone o bitse ka ba heno a o nka o lahlele kwana a se lerato nthweo re kgweding ya lerato ha ke re tsoseng lerato lena ha ke re batleng leihlo la morena e be lona le re tataisang leratong e ka re tsamaya ka lebelo le fetang lebelo la bophelo e re ke late moruti wa ka ke late Mofokeng e motle ke late moruti Maine Mofokeng Maine moruti wa ka dumela phoka ntate Motaung o no ka nna wa nyollo ha monna empa ke utlwile kgaitsedi ya ka ha o nyolla ha o lata ka kwa ya duma radio ha ka ema ka maoto chisa ka ya kwana ka khu chisa hodima re tshwere ditaba tse matla nka shapa man ditaba tsa lerato ntate Motaung ha o qala hey utlwile milona wa kae ka o mathua ke dikokonyana tsa mohlolo tsamangwa na chief ore o matha hahu tati ile o matha ka lebelo leo bophelo bo sa matheng ka lona mpale ha o le jalo tsatsile le modimo o tlo re thusa re khutlele tabeng ena ha o bane hona le dintho tse ngata lebelong mona Maine o ba motho a mathang o matha ka sepheo hallelujah empa hona le batho fela ba mathang ntate Motaung sepheo se le siempa mo le leng teng re mona re kgweding ya lerato re kgweding ena ya love hey ya ntho e monate e bitswang lerato hey lerato ha le le teng le hlola sehla se fetohile le Maria ho ntso futhumetse oi go bona lerato le jwang le hlola hona pula ya ditlwabelela kapo ena nka kriya tshwana lerato le fetoha samprele se o metsi kapa pula sa fitlhe mo wena o tlo bona lerato le monate jwang le hlola letsatsi ntate Motaung le batama e le lena le hlotseng empa lerato le etsa hore o dule le ntate Motaung modimo re ha o etsa re fa lerato lerato le monate haholo moruti lerato ntate Motaung pelo ya hao e utlwile bohloko gore ha o fihla hae le mati ha le bulwa oi mme o bulela le mati o utlwe e ka re hona le liu le fihlang le kopa le babedi ha o mo fa kako utlwe karaburetso mmeleng wa hao e nyoloha jwale e phahama le monate lerato le monate ntate Motaung ke makaitima ntho e monate o tlo bona lerato le jwang ke re le hlola dintho di sa dula hantle ha ka o tshwara ka letsoho a o etella pele moratuwa wa hao fitlha o dudisa hantle a nka senomaphodi kapa wa itseng a beha mona pela hao lerato le monate ya ba o tlama hetleng a hao mona o ntsa o tobetsa butle jwale ntate Motaung molomo hlile o ba palla molaleng wa hao utlwa mathata tloha ntate Motaung wa utlwa ntho nngwe le nngwe ena e o sitisa lerato le monate o re ntate Maine a ntse out o tobetsa mahetleng mona a sa tata ha lebilong
ore molale mona molomong tso re hanyane papa hanya ya man ya aman lerato le batla mmele o iketse maine ka jeno ke yona love 101 lerato le batla o iketse e file mokgwa wa lona ha le kena ditshikeng tsa hao ha le kana phalla mading a hao ke mmele wa iketla ntate motao mo bona o le paradise ke a le tseba lerato na le jwanga ha le khathaletse maemo a jwang o dula ntlong e jwang o na le tšhelete ye kae ha se taba yeo taba ya ileng yona ke hore ha o ka wa be dumella ntate motao mohlomong re tshwanetse ke re etse tente mona mo re buang mantswe yana dumella lerato le nke taolo dumella lerato le nke taolo o le bone na le jwa lerato tsama Mofokeng o seng ha le keta o kena metsing le keta o hlapa man a to se le laela hore a ke re apare tjena mo mamedi re atla o bona so lokisitse mme e ba yena jwale a o tataisang lerato o tlo bone lerato na le etsa mehlolo ye jwang ntate motao hallelujah ka bana mohlomong le nthonyana e salletse molomong wa hao hallelujah se le ja mabenkeleng a dijo hore motho ena a hao ntate motao ha a sebedise dipampitsana tsena tse re di fuweng hore o iphumule molomong o sietse nna o tlo mmone ha rawa mane ha rawa butle ha tla o atamela jwale ha ntsha saka tuku e kgolo ntate motauna e re ha fihla saka tuku ena ha e dula monako ebenyana o bone bile mafwana ha e ka boima yeah ya hle moruti ya hle ntate re ba thuse eke tale ho bua ka tsela ye o e ratang la ka mataung di atla ke atla jalo re ntate ba le yena ke ntate a sena le phoso o dula tsepetse mema mafe ntate motao motho a dipela motho wa kelello tsa hae mena ba iputse batho ba modimo ke nyetswe ke monna a nahanang ka tsela e jwa ka letsatsi le leng bona ntho tse lwanelwang ntho tse senyang lerato ntate mong o nka mofumadi wa hae le bana ba hae ba babedi ba ya lebenkeleng la dijo hallelujah hallelujah yaba itlohile ntwa ntatelo a keta o tloa ntatelo a setse le mofumahadi mme a ba sa tlola man maine ai tshela e tloa eno hore ka jeno le o mpitsa morwalo ebo hoba ha ke sebetse o mpona ntate motao ho wena jong monna ena bua jalo ka monna wa mosho amaine meno sanyolo hore ke o bone hore o bona ke o imela ke mojaro wa hao ebile o jetsa le batho re tlo ha e hlolo ke morwalo bona ntho tse lwanelwang ha lerato le batsio maina thola hanyane
tsebe bophelong mohau e ka ba matshidiso a maholo ho wena ha wa lokela ho tobana le mathata a ditjhelete bakeng sa ho lahlelwa ke mong ka wena o le mong kgodiseha diplane tsa lepato tsa clientele di lefa kontane horeng tse 24 o ka sireletsa maloko a 13 planning e le nngwe ho kenyeletsa le bana ba bararo ka clientele ha o reke plan fela o fumana phomolo moyeng o tla fumana airtime ya 200 rand ha o kenya claim diplane di fana ka double accident cover mme e kenyeletsa tjhelete ya dipalangwang dijo le ya pulo ya lejwe nke ka jeno ho bobebe ha o hlahlobo tsa bophelo ha ho tlatswe diforomo SMS lesedi ho 34774 ho 34774 clientele life ke mo wa tshireletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo hona le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng. The railman, a dumela hore tshwarwa ikgeda ka ho fetisisa batho ba dinatla ha e le basanna bona bona a dumela hore ba rwetse dieta tse nepahetseng bakeng sa ho hlola ba tjhakile ena ke CAF Champions League fumana FC St. Eloi Lekwebo ha e kutisana le hloko le Mamelodi Sundowns ka sontaga se le Hlolo ba Hlakola le tlo ka bashima mararo ka morao na bobedi Thapama ka ho hlola SABC Plus le SABC 3 e tshisa ka motlotlo ke SABC Sport. Hey, o tlompua hampe bathong o re tloa ha isitwe ke morwalo ke se ke le tlouna ka jeno tswana pele maina hey ka jeno lena o mpona ke le mojaro ke le morwalo ntate Motaung tseba hangala mmenwa ntate enwa ka bona mahlo a hae ha o shebile empa tsela ileng a ema ka yona tafoleng ka bui bona hore maoto a hae a sitwa ho mojara ke pelo e khitsang kala mosadi kapa mofumahadi ya ntate Motaung ya monghadi wa ke a di mantshwarele a le di mutsi me yena ntate Motaung o jolo ka maemo a le hodimo a le hae la heso kwatwa wa fetofetoa wa daraka pa maemo a le hodimo a kwana hae e ka re hore wa bata wa pere ha tshisa me yena o jolo ntate o mo isitse dijong ntate o bua jolo ka monna wa Mosotho menwa ka bakana di mutsi tsa hae ka bakana di ntho tsa ntseng a di fupere ore ke o bone ke kwile ntwana itsala peng heno kona le mantso wa buile ntate Motaung a re ha se asa o bone wa o rwaka le ka o tseba ha sa o bona ai kore fumana a sa tsebe wa bua ntho e boima maine ho na le bontate ba bang hai maine maine bebutle butle ka tswa mamela moya wa ka o mpolela ntotlo e bua e feta so I should ke morwa jona ka le hlakoreng la ntate mme o ya ngakeng eke mme a so ya ngakeng ngwana Modimo ha ke ka o hlapa ka boima le hlaba le modutsi bathong mena hanka apa o sena sa hae sa ka hare maine sena so mo mamedi re tlaetseng ho sibitsa penti ho kom
tsa hae tse tsileng tsa bophetiye thopa ena le disefe wa itina ha o kanta go go ngethotse ntate Motaung ga ke tsena re kene metseng mo kaofela nna le wena re ke re bue le ntate ya morle mo o ke ka wa lwanela ntse tshwana le tsena o tseka kanta tsentle ha tsebore kan maine ka re we mame Mofokeng e ka re di kanta di le ntle haka o bone di dutse motho di itse shemeshehle ha monate wa itswa kanta na yana o batla Cooper head o llela Cooper head ha lele kanta ntho tsa boteng hai wena hey aning ha o yang ake o kenya ena e disefe ena le dikana o batla abi ibile aka hlaba kore una tlamele hore a ba re wena ha o betse yane fela e snandika e reng fela shegara re thusa morabi ena le a bona le ntse le jona le bomana wa bona nane o le ya o thusa ntate Motaung ke kopa o ntshwarele ke misebona yeah my name o nsobona tsela a nahanang ka yona yes o nahana o tla loka motho a nahana ntho tse senang kelello oh maine ha tshwanetse a o kgothatse a re ho tlofola ebe o shebane le diphenti tsena le dikanta le tse thokwa ntate Motaung ke botsa molomo wa Jehova maine o ntsa le stoutu ka ntle o di sheba tsa dikanta jwale ha mosadi wa sa betsa ha betsa mosadi a betsa tsena tsa dikanta tsena o khora a bitsitse bo maine maine nela wa di bona di phenti tsentle tsa dikanta khore tse o fumane engwe le ntsho engwe di le jwang di ka o ya ka mebala ya tsona sugar la mashum chum cham chicha karachum sobe shari eki silenkena hari ibile wa imechi sakabotis ai ntate Motaung ebo monne no kenwe ke nna o senga ntate Motaung hona le asimona kaofela hona le banna ba jwalo momamedi o batla o kena nana o la makgulong ore ke ne ke sa tsebe ore ka ba ha lerato le tshwanetse le nka taolo ke apeswa ka mo wa rata it's in one tata ka jeno lena o tshwanetse a mphe dipehelo ntate Motaung ke kopa momamedi a kene leqhepellaro ona le mofuta ona le size ya bohloko ba hae bo a bo fumaneng leetong la lerato ntate Motaung momamedi haeba o tsekwa ntho tse a khona baleya ya hohobe ntate Motaung mina itsa ke ena ikena mona hohobe bu utle hohobe ntate Motaung hohobe o tlotla o tsekiswa ntho tse tse ntate Motaung beke ntsetla modimo ha re thuse pele kgwedi ena e fela re kgutlela leratong hape ke shebile nako ke botsa molomo wa Jehova a re ke re ale ka ho mmepele ai ntate Motaung morutwaka ba itse na mo bare mohuti e mang hona mo painting e thoko maine be butle mane ema ona temo moruti maine re tsebe ho nka mabenkele
so ko ba o lahlelwa ke morati wa sepapadi clientele khusisa go boloka ba o ba ratang ka seriti go bohlokwa diplane tsa rona tsa lepato di lefa kontane nakong ya hora tse 24 o fumana airtime ya 200 hang ha o kenya claim plane engwe le engwe e cover batho ba 13 SMS lesedi ho 34774 ho 34774 clientele life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo hona le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng ene wa tseba ena edikanta e monate motho ha a shidikane o bone a shidikane a itse e motletse itse jale ke bona na ha o le tena ke tsamaya kaina ke ya repa moruti maile thewa le tsona ba jwale o etsa hore ke repe jwale o etsa ke repe jwale o etsa hore ke repe jwale ke o etsa hore ke tsamaye jwale ke be DJ Singapore tswela pele moruti o ka umela itsa ya kena mona ndate mona gao e gautse sport ka jeno ho kotsi out sport a nyolo ha mona hey maina ari atinya no hetsa lanka malapeng mon ari a bibele maina ari ke bibele man menwa o jwalo ka mitsu ya nuko hallelujah ha bua ho na le ntshaba bampelo ya hao Apo yele klepe la makolo a mahlano mathume ya mane ana le metsi robedi 548 momamedi re tlo tla re khutlela go yona ha o melaetsa ene ke ene le mengata ntate maine tshwara butle pele maine tshwara melaetsa yenu ya PTY yenu re tla ya mo PTY tsatsile re betsa re tla ya mono re betsa re ya re tla betsa re jwale re tla ebile mhlamonene ha re tla be re hasa magulong ke tla be ke re mone ke ha re 548 amen yes ntate motao mona ke taba tsa mosadi ya khabane moruti wa ka diprofobe ya khaolo ke 30 a na le motso le montemana e nngwe ke 20 a na le metso e tseletseng o a hlamisa molomo wa hae ka bohlale molao o mosa o le lemeng la hae hallelujah bua ka bohlale le hantonta temotao e sa modula hantle wa hlabisa molomo bohlale bibele le se bua mantswe yana e re molao wa mosa o le lemeng la hae ha bui ntate motao a ya kwana hoba mme yena o bua a pere bohlale mme yena le hae le fupere mosa ntate motao ke mmenwa hallelujah o ka bana le lerato ka tlung mona ha mmenwa a ka hlamisa molomo hae ka bohlale hallelujah mmenwa ha ka tumella hore molao o mosobe le lemeng la hae ntate motho ha re tloa mona re tlo dula mangolong a Paulus mme ke kopa e sa le hona jwale mme yena a sentshane a para bohlale e re nke ke shebe ka ho yena re ala modimo ntate motho langa re theohela thoyando oh yes sir o tsemmenwa e be mosadi wa modimo mme wa ka o bua ka bohlale na oh yes buedi ntotso ka o itshola ka tsona ntate motho re serele ho 943
Momamedi hona jwale re a booking ya ba FS re tswa di Profobia 31 ha re shebe 33 ere mme mosadi yena a hlomphe monna wa hae. le ha monna wa hae a ila hata hampe me a kena dipakeng ka bohlale Yeah. e lo re lefu le tla le tlobile monna a kena dipakeng Yo. a lwanela bophelo ba monna wa hae jwale re bua le ntate ena re shebile na monna heso ha re na o bua ka yane e thoko mamela monna heso ntho mmeno a e batlang o batla monna bua lerato e seng mahlapa monna a bua le yena ka bonolo e seng monna a bula a halefile ntate motho re ntse re le hona ho 943 ke ba FS khaolo ke ya bohlano jwale re sheba temana ya 20 ana le metse mehlano Temana verse 25 lona banna ratang basadi ba lona. Hallelujah. Hamurata ukisha witsepo we watsaba meno ntate motaunga haba le society Yahle. Au basadi kinyalehile. Hallelujah. tore hana ditaba tsa hore a ka reng ka monna wa hae Ntate Maine wa tseba ntho qetang ho bua ka yona. Wa tseba tjhelete o ya deposita bankeng, wa deposita. How deposita? Mohlang o hlokang mo itseng o ya mono ya khutla hape ya o fa hape. E hlalose wena o moruti inke. Okay. wa inka we sapolokelo Hallelujah. o fihle we kenya polokelo Hallelujah. ha we be ikantle we be ha polokelo mohlang we batla we fumana ile jwa o re lerato le jwa Le jwalo moruti wa. o re lerato wa le deposit Maine o re lerato le jwa ai tsama mofukeng. ha o ikatile lo fela ha o fitla ATM machine ena ya tšhelete o tseba ha ona letho Okay. o lebe letho
ona le nantsa o ile wa bua ka dilemo na no lena Yey! ore o kena lenyalo ka lerato Hallelujah. kena lenyalo ka thabo Hallelujah. fitla we deposit Ai! Tsama. Ayo, wait. deposit Woo! jale hona le ntrekena tatemota we hatile bathene Ai! we deposit ona le tiseletso ya hore iteng Yes, sir. ha ona le tiseletso hona le ntleba le ha dipelaelo Yo. unoka wa re fa lenaneo modimo senka tsela ena re a leboha Amen. Hallelujah. Moruti maine ere ke re ho wena ke a leboa ntate ka kgwedina lerato ka mo modimo ka jenwa ileng a o fa ka teng ha re bua ka lerato Mofokeng ha ke tsebe ke reng ho wena ha ke tsebe nna ke reng ho wena seo modimo o fileng sona moruti wa ka modimo ha ke tsebe o special ka tsela e makatsang o special ka tsela e makatsang nna ntate maine ke teachere ntate ke motho ya ngolang tlapangolo mane wena o moruti mpa hona le ntho mmakatsang ka hona le ntho engwe special hona le mmala o mongwe special o modimo o file ngona. You are so special, my brother. You are so special. Special hampi. Modimo o etsa hantle lapeng mo le bana le mme mamaine. Ha o ya Phuthehong o no tsamaye ka o ikgetha hona ha hao. Amen. Re a leboha. Momamedi lenaneo lena o ka le reka wa ithekela lona Max monyamore ke a o bona ore ntate Motaung ha o deposita investment e ba teng ke a leboa Max Masilo Philemon Mofokeng ke leboa haholo Irish ke a leboa hle Irish re a leboa modimo motle me motle ka dinako tsohle re motsotsong ona hana ko e emetjena ke nako e kgolo ya hore re mamele tshebeletso ya o seng moruti mainetso tla kopa mme Motaung le mme Manini Nyokong hore tsatsi le leng ba ke ba re fe nako jwale re ke re tlotla jwale ho thole lerata hore tu re kene ditabeng tsa lerato. Galebo. Bye-bye.